sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga inta ikan biyagita ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Alfredo, manipod Nueva Ecija. Kastoy man ti surat ni Alfredo. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Alfredo. Tubuak ti Nueva Ecija. May saak met kadagiti rinibo-ribo anaasam nga agdengdengeg kadagiti drama ngayong kaipatpatangatang ditoy YouTube. Ket naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a kapadasak. Mabainak kumangem amok ken patsak a makaited iti adal ken liwliwa toy pakasaritaan ti biag ko. Nang runa kadagiti padak a dumdumngeg. Adda mabalin ti pamilyami. Ngem daytoy ket gapumatlaang iti panagsalukag mi nga agassawa. Nagnegosyo kami aging gaarin mang ay ti panagbiag mi. Nadaan kami iti maysa nga anak nga iso ti inak istoryaan. Awan makunak ken ni Cindy, malaksid a nasingpet, nagaget ken nautek. Kayat ko asawen nalaing. Adu dagiti nagbalin nga awards na manipod elementarya, sekundarya, aging gaan nagkolehiyo, ket nagturpos daytoy kas summa cum laude. Ngem ti pakasurunak unay ken kuanak ket ti panagbalin na amaag ken bulsek itinagan ni ayat. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ano ti kunam? Dayjay amay ti kayat mo apakiasawaan, Cindy. Wan, Papa. Idi damo. Nailawan ka nakirelasyon iti adan asawa. Iti maysa met amamirmiraot ti kayat mo apakiasawaan. Ay! Saan na mabalin? Papa. Cindy, iha. Nagano ka lalaki dita. Ado ti babaknang ken di adal nga gararam ken ka. Puro da professional. Ang amnay din amay ti kayat mo. Ha! Papa, nasingpet ni Mike. Ore singpet namin na singpet. No saan mo ta nakadal? Ken awan trabaho na. Papa, adamat bukod na atalon. Iso ti suksukayan na. Ken maysa, adamat trabaho. Ket, kontento ka ni te kasta klase ti biyag Cindy. Abay! Di ko nam, kabalan na kaya biyagan, tiya pagtiping laeng adaga. Papa, nagagat ni Mike. Uray anya a klase ti trabaho. Serken na. Uray pay. Ay ayatan mi ti tunggal maysa, Papa. Di ko nam kit di. Ay-ayaten na kagaputabak nang tayo. Dayta, tipudno. Papa, saan kumamit akas ta ti panagsasauyokin ni Mike? Agbalin kayo matan amata pobre itikas nang ibagbagayo. Yapo, tayo so ti panagkita ken ko na. Oportunista day dya lalaki. Nautak ka mati ko na. Di adal ka. Iso pangasim man iha. Di ka man agbalin ama ken bulsek no maipapan ken ayat. Papa, uray saan anak kaadal ni Mike. Addaan mat dayto iti prinsipyo. Ken amuna ti rumispeto. Iso nga inayat ko ni Mike. Ay, diyak amukan ka, Cindy. Makamuka man laengan.
Mas daawak man kan ka, Alfredo. No apay mat ngamin at tumukno sa dilangit tiguram kin ni Mike. Awan mat madingar aramiden na kan kajay tao. Maysa ka mat, Dolores. Sige, pag may maysa, andak nga gina. Ay, agpasugnod ka man lada ko san lakay. Ay na, bayam ka di ngaminan jay anak ta. Bakit ni Cindy? Addaan iti husto atawan. Amunan tinasayaat kan saan. Saanan nga ubing ti anak ta. Iso abay am ka din nga iso ti ag desisyon para iti pagpagina. Ay, tila masakbayan na ti pampanunutek. Kasanun tulangan ti agbalin na biyag na iti din na day jay Mike. No iso ti pakiasawahan na. Saan lang aruda na nakaadal, awan pa'y trabaho na. Sana bali tadamot trabaho ti anak ta. Kan may sa, mabalin nan tumot at tumulong ka nagiti negosyo tayo. Diyaga mo kada kayo nga gina. Diyaga mo, noan niya tinakita yung iti dayjay Mike. Takas tao na iti pa naggusto yung kuana. Surun kon. Alfredo, mapmapanan titawan. Bumakbakat kan lumaklakaitan. Rumbang nalaang amaki asawa mutan ti kakaiso ng anak ta. Iti kasta, makita tapay dagiti agbalin nga apo ko ta. Ah, Iso nga awate mon ani Mike ti para iti anak ta. Iti kasta, makapagkalaysada mutan. Nakasagana ka din bakit? Itulod kan, sa akma pa ni Digital Talon. Saanan, Mike? Siya kung ti agmaneho. Itikas na, di kan maladaw ang mapan ijay talon. Sapay nagpudot ti panahon ita. Angin bakit? Oh, atoy. Inayon mo iti igatang mo iti abono, kanda dumapay akasapulam ijay talon. Saanan bakit? Adamat kwartak. Iso ti igatang ko kadagiti masapol ni Talon. Mike, agasawatan. Noan niya ti kwarta matan. Iso nga awatan mo daytoy. Cindy. Paspasin siya ang pailaang kumanipapawan. Amok adumtang tumat laang ti panawan ang maawat na ka, kas manugang na. Agan anas ta pailaang lakay. Awan parikot iti dayta bakit? Naano sakmat? Banag apagyamyamanak unay kan ka, Mike. Kat sapay ko ma, tadi ka mauma. Sapay ko mataag tali na ti kinaanos, kinasingpat kan kinagagat mong asawa. Wala, ikarik daytagan ka. Bakit? Oh, nagswerte mo day ta lalaki. Day tala dumaw dawat iti anak ko iti kwarta ti amuna nga aramidan. Ay na nagmayat laki din atapisan. Apa yun, Alfredo? Ha? Mangmas-mas-mas ka mat. Apay ka di. Asino ti kasurun mo? Sino kumapay ngay? Tinalay nga manugang mo ah. Apay. Opay, di mo ita nakita iti salas. Di mawat manan iti kwarta ka ni Cindy day ta, Mike. Yapo ko, may. Surun kon iti day jay Mike. Ay na, saan adimawat ni Mike? Talaga nga inted ti anak ta day ti akwarta. Saan akayat nga awatan ni Mike ngam impilit ti anak mo? Ah, Husto ka din day tapan ng gurkuram kin ni Mike. Agasawadan kin ni Cindy. Manugang tan ni Mike. Iso nga awatem ka din ni Mike kas parte ti pamilya tayo. Ay na, pirmi apudot na ita. Ilat ko man pa dito indayon. Iridip ko bit.
Sakto nga pa na jay talo ninton malmalam. Sana bale, tanalpas kumatan na kiti marami di jay. Ha! Nagana sa nabiyaga, Mike. Ne, da kayo matgayam, papa. Husto na ita nga raramidem. Agililat ka lang dita, wun? Kahit noad danto pa ka sa pulam, dumawat kan tulat tayo ti anak ko. Ha? Kuha, papa. Awan lang aron na nagadalam, awan pa'y trabaho. Ingkalaysam ti anak ko, tapno ada pagbagasam, kasta? Ne, sana pudno da ita, papa. Oho! Pagkukwartan lang ti anak ko. Dahita ti pudno. Sanot, papa. Adamat bukod ko akwarta. Amoy mo't ngagtrabaho ka ijay talon. Adumat dagiti mulak anatagan prutas. Amom nga minabaknang kami. Ano ti negosyo mi? Amom ati adal ti anak ko. Kaya tada na talaga na trabaho na. Kinagmaymay sa nga anak mi. Ket iso ti agtawi iti amin kadagiti mapanawan mi akinabaknang. Iso nga inalam ti riknana tapno maibiro mo ti pagnamayam. Uray marigrigat ni Cindy. Isulat ta ti babaya kayat kung ikalay sa. Ngamin, isulang ti babaya nakariknak iti pudnong ayat. Nga uray kasto ti kasasaad ko. Ket inayat nakmat iti napudno. Ket kasta akmat kan kwa na, papa. Oho! Adula amin. Nakalalay ka nga grason. Mike, iho. Mama, da kayo matgayam. Wan. Malmalpas gaya mantar aramida makubo-kubo dito'y likod ti balay. Wen, mama. Imbagla pagtamtambayan no kastingal daw. Ay, wan mayat dito'y nangipwestuam. Nalamiis ti angin na. Naparir no kasto'y ngal daw. Wen, mama. Malahos to pa'y lang dayta iho. Umunag kantamangan tayon. Nakaidasaran ni Loling. Ako, sige mama. Umuna kayo namangan. Sana pa nga na mabisin. Nagmerienda kami itay. Ay na, di mo lata ni kaskaso ni Papayo. Kasjay at talaga ti ugali na. Saan ang mauawatan? Ang nasimpot na siya'y iho. Basta saan mo apakpakitaan iti mati. Palawaam pa'y kuma ti panakaawat mo. Patya kadumtang tumatlaang ti panawan ngagbalinto anasaya at kilangan-langan nyo. Uwan mama. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Day tamat ti kanayon nga karkararag ko. Nagpintas matan ti inaramid mo a kubo-kubo ijay likod, lakay? Day jay. Basic lang da kita kanyak, bakit? Anya? Kat, kumusta kayo matan ken ni Papa? Kasi ti sigod. Awan pa'y nagbaliwan na. Kagura naklata ti amam. Talagan sa adinak kahat, para iti prinsesa na. Bayam, kasaritak tumanin ni Papa. Saanan bakit? Amano ibagana pa yung agipulpulong ha. Sa pa isang kaibagana, ngayon kalay sa kakano. Gapo tabak nang kayo. Kan gapo kano tada na talgad at trabaho. Ba nag-asan mo tapod no? Saan ka di? Uwan mat. Amumot no kasano ti panagayat ko kan kasindi. Iso na lang. Tamakapikon mo't no maminsan. Nang runa, no ulit-ulitan na ti ibagbagana. Iparupa na launa ti kinamarigrigat ko na ikamkamang. Siya kunti dumawat iti pasensya. Gapo kadagita nga ibagbaga ti amak, Mike. Awan ti rumbang nga idawatam iti pasensya bakit? Maawatak ti amam. Di kagdanag. Ar-aramidak mati amin akabailak amang ipakita kan kuha na. Abidot dagiti atap na kanyak. Papa, Apay, Cindy. mabalin kayo kadi akasarita.
May papanitian niya. Tiga di asawam. Apay, nagipulong ka. Papa, apay ka di akas na unay tigurayo iti asawak. Apay aya akanayon anapudot ti ulo yo kankwana. Nakasingsingput-mut kada kayo Basta! Agbura ka dagos ti darak no makitkitak ti asawam. Awan mo't madingar aramidan ni Mike kada kayo, Papa. Iso lang arod amin ng ti makakaamo dito'y balay. Ngam addamot lat na ibagayo kankwana. Husto kumamutan ti panang tagtagibas sityo iti asawak. Ay, diya ka mo kan kasindi. No nakadadong amin nga agar-arab kan kay di. Puro dapay di adal. Ngem, dayjay pa'y lamay ti kinayat mo. Awan lang karoon na nagadalan na. Awan pa'y trabaho na. Suron kon. Papa, saan nga adal ti pangibasaran iti panagasawa? Kan maysa, di mat uray da kayo kat saan anakaturpos iti kolehiyo. Ngam gapo iti panagsalukag yo. Rimang ay iti panagbiag yo. Aging gaan nakaipundar kayo iti negosyo kat napaadal da. Sa bali, aksindi. Di nakman di kumpara kan Juana. Agpada kayo laang, Papa. Isu nga rod anagustuak ni Mike. Gapo iti kinasingpat kan kinagagat na. Kat amok akas na kayo matidi. Kwa. Diyak kayat adumtang to ti gundang way. Ama punuan kat masungbatan da kayo. When no pumanaw dito'y balay. Di pumanaw. No kastaman bilang. Sumuro taktoken kwa na, Papa. Anya. Panawan na kami kan ni mamam. Gapulang iti dayja lalaki. Natural, Papa. Asawak ni Mike. Aniya. Papa, umay kayong tamangan tayon. Awan ngamin ni mama ka ni Manang Luleng. Arimwarda, eso siya akong tinagluto. Umay kayon, taggidan tayo namangan. Umuna kalatan namangan. Umay kayon, Papa. Napudot pa iti sabaw. Naidasar kon. Nagulit ka niya. Ha? Mga anak tulad tayo dun kay kayat ko. Mangan ka siksika. Sige nga ron, Papa. Ni matsindikan Mike ti adda iti tira sa ti balay. Kasla napas na ti panagsarsarita da. Tinasayat. Umasidagak. Iti kasta. Mangag ko ti pagsarsaritaan da. Dito'y akon. Nalawag ang mangag ko dito'y. Talagang sadi na kung maklon ti aman, Cindy. Diyak man amokin ni Papa. Kanayon ko adamagan iti bagit. No apay nga taakas di titrato na kan ka. Araramidak mo namin nakabailag. Tatno maawat na, kas manugang na. Gumawan lata. Agan-anos ka kailangan ay. Amok adumtang tumatlang ti panawan. Amaawat na ka ni Papa. Karon to nga tama pasamak dahi ta bakit? Dua taon mo tanti na palabas. Di po nagkalaysa ta. Ngayon isunod lata ti trato na kanya. Maudin day ti apan nakisalitak ka ni Papa. No talaga asaan pa ilaang nga agbaliw. Nasaysaya at siguro no lumasin ka. Lumasin da ka no. Ayun bakit? Kasanong da mamakan pa paano lumasin ta. Alangan nga ibati ta ida dito eh. Masaksak tanak ngamin no makikita akas di ti trato ni Papa kan ka. Di ka madanagan. Okay ka lang bakit? Kabalak pa mo nga ibturan ti trato na kanya. Kasi da ngamin ka ni mama. Naibati ta ida dito'y balay. Lakay dan. Kan bakit dan? Sikati makaamay. Angam no dimon ka ba ilan? Ibagam lang kanya. Si sasagana ak asumurot kan ka lakay. Uray gayam kas jay ti trato ka ni Mike. Kit adapay lang concern na kanyak. Papa, baybay nyo daytan. Siya kung timang bagkat amang ipan ni kusina. Siya kon. Tadagsan day ta, Papa. Bayan yun.
Siya kunakmat. Apay, anyat pagkungkunam kanyak. Jaka bailan ta lakayakon, analupuyakon, anakapsutak, kasta. Ken sikalang tinapigsa, ken makabail. Papa, Di nakbibiyangan. Ala, pumanaw ka iti isang anak. Kabailak da ito'y kunakmat. sige. Makamu kayo, no day tati ko na papa. Panawan kayo, pay. Di nakmaala iti kinagin si singpet mo, Mike. Mapan kayo pa'y laeng. Agsubsubli akon. Kung namadla na sino asan to. Puwa! Pagkatagin din da ito, itepan kun ije kusina. Ay, kasla, kupit ti barong ko. Kanyak, makaangaso. Ay na, imbaglaangan ta na itaray na kaadagos ni Mike dito ospital, Alfredo. Tano saan, amangan no lamlamayan da kaitan. Agyaman ka gaputan na ilasat mo ti may kaduapan na kay stroke mo. Bakit? Bala, urno sa munti bakim. Agturungan da sindi kan Mike ditoy. Ma-discharge ka matlaang ka no ita kung ti doktor mo. Bakit? Agbaliw mo't nga taitan ti tratom iti manukang mo. Nang rona kat iso tinangispal iti biyag mo. Oh, inayadin niyo ti magna, Papa. Umay kayo, papa. Sa labayan kayo. Kwa, sanan, Mike. Kabalak matimag na asisyak. Ay na Alfredo, itulok mo ka din asal labayan na ka ni Mike. Iti kasta, saan ka na marigatan? Nangato pa'y lang amin ti pride mo. Tala ka dita, Dolores. Kabalak ko nakmat. Ala, bayan nyo latan, Mama. Basta inayadin nyo lang ang timag na, Papa. Itikas na saan kayo ang matumba. Ala, mutoy na kita awit mama. Cindy, yun una ako ni Jay baba. Urayan kayo ni Jay. Mapana ko ni ti parking lot, ha? Alfredo, husto pa'y lang data pa nagbasbasam iti dyaryo. O ba'y kantamangan tayon? Nakaidasaran ni Loleng. Ni Mike, si Mangpet ka din. Saan pa'y? Amangan numadamdama pa'y daychay. Umuna tayo na mangan. Saan? Urayan tayo ni Mike. Panagkunak at paawi din tayo, Jay. Nagigindan tayo na mangan. Ay na, nagdadakil gaya mga nagatimulam apagay, barok. Uwan papa. Dadakil ka nagpipintas ti dawad. Sigurado amayat ti apit mo, no agtalin na ti kasta kinapintas da. Agingat maloom dagiti pagay, barok. Uwan na papa. Sapay ko mga rod. Tawan ti umumay abagyo. Aginggat maapit na kitoy. Itikas na, sana malugi. Wala, ay nagmayat dito yan. Makapapangar itirik na. Tamayat ti puloy ti ahangin na. Presko. Uwan papa. Iso na lang ta medyo napudot mo at no, tumangan ti aldaw. Mike, barok. Apay papa. Pakawan na kumakanagiti saan na nasaya at ngay nararamid. Kanin sa usawang ko kan kahit ikalabas. Nagbali na ka na ulpit kan ka. Tilabagik ti pampanunutak. Kahit sapay la kumata mapakawan na. Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo papa. Iti ka ano man. Jakpulos nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Kahit pagyaman ak unay. Tanaka-amiris kayong utlangan. Kamo dyanan na. Mawat dakmetlangan kas manugang nyo, papa. Katlaw na ya, barok. Ker ulit tagtagin daw iti pambakawan, Dakhel abiddo ti naramid ko apananggurakan ka. Iti likudan tinapintas ngayon pakpakitam kanyak.
Amok nga ado ti masoron, wenno manggura kanyak gapu iti kinaulpit ko a katugangan. Ngam awatak amin dagita a komentaryo, ngamin amok adakkel ti nagbiddutak. Ita addandua nga apo kumi manipod kada Cindy ken Mike. Adapay kit di agin magat ken sinming pet ti manugang ko. Kinapudno na nasingsinged kami paykit din nga agmanugang ngam iti mismo nga anak ko. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kumata nakaibati ak iti adal nang runa kadagiti padak adumdumngeg. Miss F, pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Alfredo. Ken ka pagayam, Alfredo. Bilibak met ken ka pagayam ko. Ngamin sikan a mismo tinagsurat tapno idrama mi toy pakasaritaam. Banag a pangidayawak unay ken ka. No sa balila ang siguro kat mabaindan gaputa isuda tinagbidot. Ado ti kastoy apasamak wenno pakasaritaan. No maminsan kaslasaan a nakapapapati nga mapaspasamak dagitoy iti pudpudno a biag. No apay met ngamin nga adda dagiti katugangan ken manugang asaan nga agkakaalaan wenno agkikinnaawatan. Banag a pagparparikotan dagiti asawa ken anak gaputa isuda met ti masaknan. Kadagiti addaan iti kastoy a sitwasyon, ditay kuman urayan nga addadakes a mapasamak sa tayto agbaliw. Ngamin, may salaang ti biag tayo. Inted dayto ti Dios tapno agiinnayat ken agpipinnatag tayo. Alakastan pagayam, Alfredo, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.